Bongni kanmung, bongni chamung, tongmungno twiwi kwbangma rajakhor, wngya khe ba kami amchaio rwchaplaiwi, musuplaiwi, traditional dress kanlaiwi, chalai nwnglai khaiwi, wak mothona tanlaiwi, tini hai salo chwng palai tongo chini hayung kotorni chini bororok, hani bororok. Sabo hani bororok? O swngchar kotormao, o hayung kotormao jodi tong tongkha hani borok khe chwng, chwngno hwno kok wanjwi Adibasi, sai kok bai khe indigenous. Omo hai khaiwi chini borok tini hai salo jotto jagano omo hai khe kotor program khai tongo. Tini chwng Khumulwngo 8:30, 9ta ni simi hajar hajar student, hajar hajar chini kormochari, phwrwngnairok, tai elakani chini bisini bororok phaiwi kotorma kaisa rally khlaikha. Omo hai khe tini tabuk kwrwng kwrwng jagao no tini cultural onusthan tai chalaimung nunglaimung kok salaimung omo hai program choli tongo. Oboni bagwi taklaini theme wngkha chwng thansa ma tongnai, youth rok teibo chini manthaini bagwi, chini dophano sicharinani bagwi, chini culture, chini je identity no tabuk romwi narwknani bagwi, chini bishes khe siklarok taibo phan kwrak khai samung ma tangnai. Jora kaisa o tini bai 40 bosorni swkang, tini bai prai 44 bosorni swkang, omo hai khe kunu chwng program khlai manya, omo hai khe kunu chini kanmung chumung kwmai thangmani. Twrwk twrwk choba khlaite, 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 khlaite tini chwng tini kanmung mankha kiphilwi, rignai risa kiphilwi mankha, chamung cha borok kiphilwi mankha. Je kunu jaga chwng thangbo Kokborok bai chwng kok salai mankha. Jora kaisa o Agartala o Kokborok salai manliliya. Nini chamung nwngmung to bad, bepar thwngna to bad. Tabuk chwng jottono chwng thansa tongwi chwng bwskango agok ma thangnai. Chini je raida tongmani, chini je manthai tongmani, obono chwng manani thangkha hwnkhe, omo hai salo chwng teibo kwbang kwbang khai, jehetu World Rashtra Songho se chwngno ghosona khai rikha, norok ni sal, mo hai 9 tarik August tongni sal. Boni bagwi ang koinai, bwskangni 19 tarik bo haino chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bo wngkha mo Tripura no swnam langkha. 184 ni bisingo jottoni sai bumung gwnang, jottoni sai gyan guni, bo ni achaimani salo Borkathalo omo hai kheno chwng program khaijaknai. Thik tini hai chwng 11ta o riwi 12ta o phailaiya tei chwng 10ta o no chwng a dino ma phainai. Aboni loge loge bwskangni 23 tarik sosto topsil chwng manmani, chwng je ari khagwi manmani, aboni je laibuma, a laibumano twiwi chwng Khumulwngo kaisa kotor khai chwng lukuthum panda khlaijaknai takhuk tei bukhuk song. Chwng asa khlaio, 23 tarik August ni swkangno chini manthai khanani simi Shillongo Uttor Purbancholni satta rajyoni ADC ni jotto leaders rok chini bubagrani twiphang bai chwng tabuk 125th amendment direct funding rok manani nai tongkha, chini dabi rok mana nai tongkha, abo hoito a dino Bijoy Utsav hai phano wngwi mano, tobo chwng a dino jottono nijini sak sakni bai ani samung tongo hai tongo aboni bagwi ya chini thinangni bororokno, chini thinangni chwrairokni bagwi chwng je hai khe kwlang thangmani chwng kwlangwi thanani bagwi chini bubagra jebabe Delhi bai chukti khlaiwi jebabe tabuk tubuna nai tongo, khanani simi je alochona choli tongmani, aboni bagwi chwng tabuk chwng jottono chwng kwrak khaiwi ma bachanai. Bwskangni November o village committee ni election wngnai, aboni bagwibo chwng jottono toyri mangnai, ontoto chwng prottek village no election sanano chwng neta chongmana twi chwng jottono kha thansa kha baksa wngwi thansa khe tonglaijadi hinwi kobogwino ani kok oro paikha. Jotono hambai, Tipra dopha, indigenous rok ayuk lokthung.